Esta historia ocurre en mi país, México, en un área rural muy alejada y bastante solitaria de la civilización. Esta es la historia de Sergio. Sergio podría ser descrito como un buen niño, un chico fuera de serie. Le iba bien en la escuela, tenía buenas calificaciones, era un chico muy educado y quería mucho a su mamá. Un chico bastante respetable. Sin embargo, como a veces pasa en la vida y como a veces en alguna ocasión nos pasa o nos puede pasar a todos, la vida no lo agració. Lamentablemente, Sergio era pobre. Él vivía solo con su mamá en un tráiler, un camión. Había este amigo de su madre que les permitía a los dos quedarse en el tráiler a dormir. No era un hombre rico, pero bueno, tenía su dinero y tenía como herencia un terreno bastante grande. Y en ese terreno estaban Sergio y su mamá. Como digo, es un área rural, no hay casas, no hay tiendas, no hay centros comerciales. Lo único que puedes ver son montañas, árboles, tierra y uno que otro animal. El dueño del terreno, el amigo de su madre, tenía un perro que era bastante bravo. Y Sergio, como era bastante bravo el perro, le tenía miedo. Pero él lo entendía porque, según le había contado el dueño, ese perro tuvo muy malas experiencias con niños. Lo apedraban, lo maltrataban, le pegaban, cosas muy feas. El pobre perro. Así que Sergio lo entendía por completo, es decir, lo respetaba, siempre mantenía su sana distancia. Total, un día, Sergio invitó a su mejor amigo a pasar la noche. Este mejor amigo se llamaba Jacobo. Ellos eran muy cercanos, tenían una relación muy estrecha, muy unida, incluso hasta espiritual, se comprendían como nadie. Así que a Sergio se le ocurrió un día: oye, tú, Jacobo, vente para mi casa y aquí jugamos a la Sega Genesis. Jacobo, como era muy aficionado a los videojuegos y le gustaba mucho esa consola, le gustaba mucho jugar a Sonic the Hedgehog, aceptó, por supuesto. Así que una tarde se reunieron en una pequeña caseta. Era una caseta que estaba un poco alejada del tráiler. Había un camino de grava, el cual podía seguir y seguir hasta topar con la caseta. Dicha caseta no tenía ventanas, solo era una construcción de madera con una puerta, y lo único que había en esa caseta era la televisión, la Sega Genesis y 2 sillas al lado. Pero ellos estaban contentos. Son niños. No, a esa edad no le das mucha importancia a las cosas materiales.
Simplemente te conformas con lo que tienes y aprendes a disfrutar de ello. Así que ellos pasan la tarde jugando a la Sega Genesis, al juego favorito de Jacobo, que era Sonic the Hedgehog. Y se la pasan la tarde ahí jugando. Bastantes horas. Ya saben, uno a esa edad tiende a jugar bastantes horas y a perder la noción del tiempo, ¿no? Total que llega la noche. Imagínense, ni siquiera hay faros de luz, es decir, es un terreno casi vacío. Lo único que puedes vislumbrar es la oscuridad. Así que, cuando llega la noche, ellos siguen jugando, por supuesto. Pero entonces, Sergio escucha algo que le parece extraño. Algo que viene de allá, de entre la maleza, de entre los árboles. Como una cosa moviéndose, que se acercaba lentamente hacia la caseta donde estaban. Sergio oye esto y obviamente le dice a Jacobo, su amigo, que está ahí todo embobado, jugando: oye, ¿tú escuchaste eso? Jacobo está así, dice: No. Está completamente abstraído por el juego. Sin embargo, después de un rato, Sergio lo pasa de largo, no le da mayor importancia. Aunque sí tenía cierto resquemor. Sí tenía la sensación de que ese sonido no era habitual. Él conocía muy bien el terreno. Así que pasa otro rato, juegan. Entonces Jacobo dice: oye, tengo que ir al baño. Y Sergio dice: ok, te espero aquí. Así que Jacobo abre la puerta y se va al tráiler donde está el baño. Así que Sergio se pone a jugar donde lo había dejado Jacobo. Juega. Pasan los minutos, inclusive pasa una hora. Y Sergio es un chico también muy inteligente. Y él, mientras está jugando, no pierde la noción del tiempo. A él no le pasa. Él es más consciente del tiempo. Y se da cuenta de que ha pasado una hora y que Jacobo se estaba tardando mucho. Ya saben que el tiempo para los niños no es el mismo tiempo que transcurre para un adulto. Así que después de esa hora, Sergio pone pausa, deja el control y se dispone a buscar a su amigo, Jacobo. Pero cuando Sergio abre la puerta de aquella caseta, pega un brinco. Es Jacobo. Está ahí enfrente de él y lo está observando con los ojos muy abiertos, con la mirada casi perdida, pero enfocada a él, con la boca abierta, y simplemente está así, parado, completamente tieso, enfrente de él. Sergio, al ver aquello, obviamente, como digo, pegó un brinco y dice: ay, cabrón, me asustaste. ¿Qué te pasa? ¿Qué chingados te traes? ¿Qué? Y Sergio no responde. Él simplemente está ahí parado, observándolo.
Y entonces Sergio se le ocurre, piensa que Jacobo le está gastando una broma muy, muy rara. Así que, ya fastidiado, voltea los ojos y dice: "Ay, qué pinche fastidioso eres". Lo que hace es empuja a su amigo hacia un lado para poder pasar. Pero cuando él empuja a su amigo, él nota dos cosas. La primera es que Jacobo está muy tieso. Es decir, es como si le hubiera dado un empujón a una estatua, a una roca. Y segundo, y quizás peor, Jacobo estaba muy frío, casi helado. De hecho, era una temperatura que ningún ser humano hubiera soportado. Su piel estaba casi reseca del frío, ya casi ni parecía piel, ni se sentía como piel. Esto a Sergio le extraña mucho, ¿no? Pero quizás por su edad, quizás por su inocencia, él decide simplemente ir del camino al tráiler, porque a él también le dieron ganas de ir al baño y quería ir por unas papas que había comprado su mamá. Tenía un poco de hambre. Sin embargo, cuando él está caminando hacia el tráiler, Jacobo lo está siguiendo detrás. Y no solo eso, sino que lo está siguiendo a pocos centímetros de él. Sergio hasta puede sentir la respiración de Jacobo en su nuca. Y Sergio lo único que hace es voltear los ojos y decirle: eres un pinche fastidio. ¿Qué me pasa, hombre? Ya, muy fastidiado, Sergio. Así que él llega al tráiler, abre la puerta del tráiler, se mete, y Jacobo se queda allá afuera, justo en el marco de la puerta, aún observándolo de la misma manera. Sergio deja la puerta entreabierta, quizás por si su amigo quisiera pasar con él, pero no, él no pasa con él, simplemente se le queda observando. Total, Sergio va a la alacena, agarra las papas, las abre, se las come y entonces va al baño. Sin embargo, cuando llega a la puerta del baño e intenta abrirla, oye una voz desde adentro: ¿Qué te pasa? ¿Qué chingados te pasa? Era la voz de Jacobo. Sergio se queda con los ojos como platos, se pone pálido, parpadea muchas veces como un intento patético por regresar a la realidad. Y entonces forcejea más el pomo de la puerta, ¿no? Y entonces Sergio, ya muy nervioso, incluso le da hasta golpes a la puerta. Y entonces Jacobo dice: ¿Qué te pasa, hombre? Estoy aquí, le dice jocosamente, estoy aquí en el trono. Sergio suspira, se voltea hacia donde está la puerta entreabierta y aquel Jacobo o aquella cosa ya no estaba. Sergio empieza a gritar con todas sus fuerzas. Incluso viene su mamá y lo intenta de consolar. ¿Qué te pasa, cariño? Lo abraza y dice: ¿Qué? Y lo sacude, incluso le pega una cachetada para que reaccione. Y entonces Jacobo, del susto, deja lo que estaba haciendo, simplemente jala la palanca del retrete
y abre la puerta espantado. ¿Qué te pasa? ¿Qué te pasa? Pero Sergio seguía gritando y gritando y gritando y gritando hasta empezaba a llorar. Sergio en ese momento sintió un pavor terrible, horrible. La mamá lo intenta consolar. Le dice: Sergio, ¿qué te pasa? ¿Qué te pasa? Ya más tranquilo, Sergio. Sergio sigue jadeando. Sigue jadeando. No puede hablar. No le salen las palabras al pobre niño. Hasta que después de un rato de jadear, Sergio le dice a su mamá lo que vio y le dice a Jacobo lo que vio. Su mamá simplemente le dice: debiste tener una pesadilla, no sé. Tampoco seas tan dramático. Hijo, yo sé que tú eres alguien valiente e inteligente, así que probablemente fue una pesadilla, no te apures, no te apures, hijo. Y se va a dormir otra vez a su habitación. Y Jacobo lo mira frunciendo el ceño porque cree que le está gastando una broma. Así que lo único que hace es jalarle del brazo y dice: qué necio eres, ven para acá. Y vuelven a la caseta. Y mientras Jacobo está jalando a Sergio, Sergio sigue diciendo: no, yo sé lo que vi, yo sé lo que vi, yo sé lo que vi. Hasta sigue jadeando, sigue nervioso el pobre. Total, vuelven a entrar a la caseta y se ponen a jugar otra vez a Sonic. Sin embargo, después de un rato de juego, se escucha algo otra vez, ese movimiento entre la maleza y entre los árboles. Y entonces Jacobo estaba jugando, se detiene por un momento, le pone pausa, voltea a ver a Sergio y le dice: ¿lo escuchaste, verdad? Y Sergio dice: sí, lo escuché. A este punto ya los pobres niños están bastante nerviosos, bastante ya preocupados. Y entonces oyen que aquel ruido se acerca más y más y más y más y más y más, hasta casi llegar a la caseta donde estaban ellos. Ya lo escuchaban muy cerca de ellos. Los dos se quedan de piedra, no saben qué hacer. Y a Jacobo, después de parpadear varias veces y salir del trance, a él se le ocurre y le dice a Sergio: oye, tenemos que despertar a tu mamá. Como si los adultos en esa situación tuvieran una especie de protección divina o supieran cómo arreglarlo todo, ¿no? Son niños, así piensan. Así que Jacobo, tembloroso, le dice a Sergio: oye, tenemos que despertar a tu mamá, esto no está bien, esto está raro, esto es muy raro. Y Sergio dice: no puedes salir de aquí, no puedes salir de aquí, no quiero que te pase algo o no sé, que ya no regreses, mira. Y entonces Jacobo le sacude los hombros a Sergio y le dice: oye, tenemos que despertar a tu mamá porque si no, ¿qué más podemos hacer? Así que Jacobo le dice: mira, voy a salir. Si no cierro la puerta detrás de mí cuando lo haga, hazlo tú. Y entonces Sergio está diciendo: no, por favor, Jacobo, no lo hagas. Ya está a punto de llorar, está sollozando. Pero ya Jacobo se pone firme y dice: no, voy a despertar a tu mamá, espérame aquí. Y entonces, como un pequeño héroe y muy valientemente, Jacobo jadea, abre la puerta rápidamente y sale corriendo y la cierra desde atrás de sí. Y sale corriendo. Y Sergio oye los pasos de Jacobo. Oye cómo corre, hasta que en cierto punto,
Sergio rompe a llorar porque oye los gritos de su amigo afuera. Entonces Sergio escucha los pasos otra vez, pero esta vez hacia la caseta. Los oye, abre la puerta y es Jacobo, y cierra la puerta. Jacobo está así, detrás de la puerta, sosteniéndola para que no la abran. Está jadeando. Y lo único que atiende a decir a Sergio es: ayúdame, por favor, ayúdame a poner cosas en la puerta, lo que sea. Así que los dos se ponen a trabajar. Cogen la televisión, cogen la mesa donde estaba la televisión y donde estaba la Sega Genesis, incluso ponen la Sega Genesis ahí, ya no les importa. Ponen las dos sillas y después de tanto esfuerzo están jadeando no solo del miedo sino del esfuerzo los dos. Jacobo le dice a Sergio: oye, iré a tu mamá allá afuera, pero supe que algo estaba mal porque la vi pálida, con los ojos como platos, completamente tiesa, mirándome detrás de la reja. Sergio no sabe qué decir, se queda paralizado. Los dos se quedan paralizados. Y entonces escuchan al perro ladrar. Estaba así detrás de la reja, pero Jacobo había visto aquella cosa a una distancia entre los árboles, por lo cual quiere decir que se acercó más. El perro estaba con una cadena, tampoco tenía mucha movilidad, digamos. Y entonces el perro empieza a ladrar furiosamente. Ellos se espantan, jadean más y más, es decir, hasta se van hasta el otro extremo de la caseta, mirando fijamente a la puerta. Y entonces ambos rompen a llorar, pobrecitos, porque oyen al perro chillar. Y después de un rato de oír al perro chillar, el perro simplemente se calla. Y esta vez oyen como una especie de mano, una especie de garras, no saben bien. Rasgan la madera. La rasgan. Y rasgan la madera. Y cada vez más fuerte. Los pobres niños no saben qué hacer. Y lo único que atinan es: se abrazan entre ellos en una esquina, mientras ese sonido de garras horrible sigue y sigue y sigue. Incluso hasta oyen golpes a todos los lados de la caseta, golpes cada vez más fuertes. Los pobres niños están en shock y tuvieron que pasar la noche ahí, con los ruidos, con aquella cosa, con aquella amenaza que los acechaba fuera de la caseta. A la mañana siguiente, su madre trata de abrir la puerta, pero no puede, es decir, tienen todo el mobiliario ahí detrás de la puerta. Así que le pide a su amigo que lo ayude, así que su amigo va por un hacha y empieza a darle hachazos a la puerta hasta que la consiguen abrir. Y entonces los dos niños están abrazados, están así. Y entonces ambos voltean muy lentamente, aterrorizados. Y cuando Sergio ve que su madre va corriendo a abrazarla y empieza a llorar, el pobre Jacobo empieza a llorar ahí en la esquina, abrazándose a sí mismo. Pobrecillos.
¿Qué más podían hacer después de aquella experiencia? Total, es así como esta historia no tiene ninguna explicación. Y a día de hoy, Sergio, ya de adulto, la sigue contando. Este era un cazador. Era un hombre ya con cierta edad, casi anciano, pero que seguía con su hobby, y más que un hobby era una necesidad, porque él cazaba para comer. Él cazaba para comer puesto que no venía de una familia muy adinerada, y estamos hablando de la década de 1910. Él vivía en una zona muy rural, algo apartada de la ciudad, y la forma que tenía de alimentarse a él y a su familia pues era cazando, porque tampoco es que tuviera muchas opciones o muchas oportunidades. Este cazador se adentra en un bosque muy denso, rodeado de árboles y de niebla. Es de tarde y lamentablemente hasta el momento no ha tenido suerte. No ha cazado absolutamente nada. Y él es un hombre muy paciente, pero conforme pasa la tarde y está cayendo el sol, él lo nota. El pobre hombre empieza a desesperarse. Claro, no ha cazado nada y ya se va a hacer de noche. Y cuando se hace de noche, como estamos hablando de los años 1910, lo único que tenía era un candelabro. No se encendía con electricidad, por supuesto. Era una vela. Se encendía con fuego. Por lo tanto, él sabía que con poca luz, llegada la noche, era muy, muy peligroso. Así que él se empieza a desesperar, pero él es muy paciente, pero como es muy terco, dice: no, yo no me voy de aquí hasta haber conseguido algo. Pero lamentablemente las horas pasan y no consigue nada. Y se empieza a desesperar más y más y más y más, hasta llega el punto en el que, mira, dice: ya no me importa cazar algo, simplemente necesito, no sé, un refugio o algo, porque lamentablemente él conocía bien el bosque, pero ya en la noche es muy fácil perderse. Y a este hombre le tocó la poca fortuna de que
se perdió. Como a todos a veces nos pasa, ¿no? Que simplemente no sabemos cómo regresar de un camino que creíamos que sabíamos cómo regresar. Pero total, este hombre se pierde. Y entonces ya desesperado, empieza ya casi a trotar y casi a correr entre los árboles. De hecho, el bosque es tan denso que hay una separación muy corta entre los árboles. Incluso el hombre tiene que ponerse de lateral para pasar entre los árboles. Total, que después de correr por un largo rato, ya era la noche, y después de pasar entre los árboles como podía, se encuentra con una pequeña cabaña en medio del bosque. Una cabaña donde alrededor no habían árboles, habían sido talados para poner la cabaña ahí. Y él la nota porque hay una pequeña luz dentro de la cabaña. Él la puede ver. Él puede ver su brillo a través de una ventana. Así que el cazador suspira de alivio y entonces, ya no corriendo, ya caminando, ya más calmado, se acerca a aquella cabaña. Toca. Hola, ¿hay alguien en casa? Disculpe, soy un cazador que lamentablemente se ha perdido en este bosque y como es de noche no, lo único que tengo es este candelabro y esta escopeta. No tengo a dónde ir y es muy peligroso andar aquí afuera, como usted entenderá. ¿Me permitiría quedarme la noche aquí? Puedo pagarle, tengo algunas monedas en el bolsillo. Por mí no hay problema, pero de verdad necesito un refugio esta noche, como comprenderá. Pero nadie contesta. El cazador se extraña, ve por todas las ventanas de la cabaña y sí, en efecto, no hay nadie en casa. Quizás el dueño salió, o quizás tuvo una emergencia y no pudo regresar a casa esa noche. Pudo haber sido muchas opciones. Muchos motivos. Pero el cazador, como ve que no hay nadie y se vuelve a poner nervioso, él gira el pomo de la puerta y resulta que está abierta, no tiene llave. Se sorprende y la abre. Está todo oscuro. No logra ver casi nada. Lo único que pueden notar es aquella vela que vio desde afuera de la cabaña, la cual se encontraba en una habitación, en una pequeña mesa de noche y al lado una cama. Así que el hombre, como si estuviera en su casa, se quita el abrigo, lo pone en el perchero que estaba junto a la puerta y se acerca a la habitación. Él se sienta en la cama, exhausto y a la vez aliviado. Entonces empieza a ver a su alrededor. De cada rincón con mucho detalle. Parecía ser una cabaña normal. Sin embargo, él nota
algo que le parece extraño. Cuando mira hacia arriba, nota que hay un montón de cuadros de pintura. E intuye que son cuadros de pintura que están pegados ahí en la pared. Lo extraño es que estos cuadros tenían caras muy horribles, espeluznantes, y todas, extrañamente, sus ojos, los ojos de aquellas caras de los cuadros, estaban en dirección hacia la cama, hacia donde estaba él. Y entonces él se les queda mirando y se pone un poco nervioso, es decir, ¿quién tiene eso en su casa? ¿Qué persona tendría esa clase de cuadros, de rostros horribles, mirando justo hacia donde duermes? Él no lo logra comprender del todo. Mira hacia allá, hacia donde está la sala, y hay más cuadros. Y sí, lo están viendo a él, a la cama, donde está. Eran cuadros horribles, de rostros, uno con una sonrisa que le llegaba hasta acá, con los ojos abiertos como si le hubieran arrancado los párpados, mostrando los dientes putrefactos. Otro que, como si se hubiera él mismo cortado la piel de su cara, se lo hubiera arrancado y se lo hubiera estirado así. Eran esa clase de caras. Y claro, él se pone nervioso porque ¿quién tiene eso ahí? Pero tampoco le da mucha importancia, ya es un hombre mayor, ya ha pasado por muchas cosas. No se pone en pánico, digamos. Así que, con algo de esfuerzo, se acuesta en la cama, se pone las sábanas encima y trata de dormir. Y después de un rato, lo consigue, se duerme. A la mañana siguiente, él ya descansado, ya casi recuperado de aquella noche, él se levanta, se estira y se sienta sobre la cama. Sin embargo, cuando se sienta sobre la cama y abre los ojos del todo, mira hacia arriba y nota que los cuadros donde estaban las caras ya no están. Ve a los que están en la sala y no. Aquellas caras que estaban en esos cuadros ya no están. Sin embargo, eso no es lo peor de todo. Lo peor de todo es que, como es de mañana, ya de día, el sol, la luz del sol entra por donde puede. Se da cuenta de que no eran cuadros, eran ventanas.